Okay, we watched the movie. So now we're going to discuss about this movie from Buddhist standpoint, both in English and Burmese, right? So I want you to discuss. I want you to get involved, right? So it's a very beautiful movie that was shot and aired in 1990. It came on theater in 1990, became one of the most famous movies ever. It was shot around 1985. So the technology at the time, 1985, before most of you were born, was not that great, but the movie turned out to be real good. So this is the agenda for today. We're going to have Warren Dhamma Lana mindset together, and we're going to discuss why do people die prematurely? Where do we go after we die? What decide what we go after we die? Is numerology a superstition? How should we look at that? And we discuss about contemplation on that. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဘာကိုဆွေးနွေးကြမလဲဆိုတော့ခန္ဓာစီစဉ်နံပါတ်1အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးနေစမှာရှိရမယ့်စိတ်ထားလေးကိုကျွန်တော်တို့သူပေါင်းပြီးတော့ရွတ်ဆိုကြမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဘာကြောင့်လူတွေဘာကြောင့်သိသလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဆွေးနွေးမယ်သိပြီးရင်လူတွေဘယ်ကိုသွားကြသလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဆွေးနွေးမယ်အဲ့သိပြီးရင်ဘယ်ကိုသွားမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဘယ်အရာကဆုံးဖြတ်ချတာလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဆွေးနွေးကြမယ်ပြီးရင်နံပါတ်2ဟာအဓိပ္ပာယ်ရှိလားအယူသိခြင်းလားဆိုတဲ့ဟာကိုကြည့်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့သိခြင်းကိုဘယ်လိုရင်ဆိုင်ကြမလဲမရဏနုတ္တိကမ္မထံဘယ်လိုပွားမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဆွေးနွေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါတွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒီတရက်ထဲနဲ့မပြီးဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်နောက်နှစ်ပတ်ကြာမှနောက်ထပ် section 2အနေနဲ့ discuss လုပ်ပါမယ်ဒီနေ့တော့အဓိကအားဖြင့်ရုပ်ရှင်ထဲမှာပါတဲ့ဟာလေးတွေကို enjoy လုပ်မယ် discuss လုပ်ကြပါမယ် let's look at okay we're going to have Dhamma learning mindset together let's say it together I like to discuss Dhamma I discuss Dhamma well I enjoy discussing Dhamma I am happy discussing Dhamma discussing Dhamma is the only thing I am focused on at this moment Phya de ro di Dhamma go lo jin jin sway noi ja ba gong i Lý nè cả môn doa tuy nuôi cha bà gồng y tuy nuôi trên này mỗi liều nít chạy cha bà gồng y tuy nuôi trên này biểu xuyên cha bà gồng y tuy nuôi trên khu đề này ra nimi rồi y xây cụ thì tha su sai cha bà gồng y không có mình mai rồi một đá liều lên một Alright, so we're going to look at this movie from the point of life, in daily life, from the point of love or metta, and we're going to look at it from the point of the law of karma. ကျွန်တော်ဒီရုပ်ရှင်ကိုဒီနေ့ဆွေးနွေးတဲ့အခါမှာဘဝသင်ခန်းစာတွေမိသားစုအတွက်ကလေးတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့ဘာရတယ်လဲမေတ္တာတရားကိုဘယ်လိုရှုထောင့်ကနေကျွန်တော်တို့ကြည့်ကြမလဲပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဗုဒ္ဓဘာသာအမြင်အရနော်ကာမလောကအမြင်အရဒီရုပ်ရှင်ကနေကျွန်တော်တို့ဘာတွေလေ့လာကြသလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဒီနေ့ discuss လုပ်ကြမှာဖြစ်ပါတယ်Okay, so the very first question is why people die prematurely. Now, how many of you think this guy should die? Sam should die. What do you mean? Should he die? Is that the right age for him to die? What do you think? How old he is? 20, 30. In late 20s, right? So should he die? Yeah, for sure, huh? Like So, that literally made me fall. so he died prematurely, right? How many of you want to die right now? You want to die? Why?
I'm done. You're done? You're done with what? You're done with playing games? You don't want to play games anymore? It's fine. There's no game in heaven or hell because I've been there. So nobody should die prematurely, right? Everybody should live till their fullest age, right? But no matter what, we all die, right? Nobody knows when you're going to die, right? So ကျွန်တော်တို့ဘာကြောင့်အချိန်မသိသေးဘဲနဲ့သေကြတာပဲဟုတ်လားအဲ့တော့တချို့လူတွေဒီမွေးလာခဲ့ရသေးတယ်မွေးပြီးစက္ကန့်ပိုင်းမိနစ်တိုင်းမိနစ်ပိုင်းတွေမှာသေတယ်တချို့လူတွေဒီရက်ပိုင်းတွေလပိုင်းတွေမှာသေတယ်တချို့လူတွေဒီအသက်80 90 100ကျော်မှသေတယ်နော်ဒါပေမဲ့ဘာကြောင့်တက်တမ်းမပြည့်ဘဲနဲ့သေရတာလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဒီနေ့ discuss လုပ်မှာဟုတ်လား so we're going to discuss why we die prematurely what do you think why do we die prematurely why do people die prematurely anybody want to discuss yeah past karma from past karma okay good anything else anything that from that yes we're talking about Buddhism so it's easy for you to say past karma right what else what is in the real world so let's say I don't believe in Buddhism I don't believe karma why do we die accident good we die from the accident right murder like in this movie they die from murder right accident very good doing drugs good doing free drug yeah anything else recklessness yes right when you're crossing the street you're not looking around and boom you got hit by a car yeah very good cancer you can get a cancer at any age right you can get cancer when you're little when you're old of course the older you are the higher chance of cancer you can die from cancer too right so ကျွန်တော်တို့တွေမသေးသင့်ဘဲနဲ့ဒါမှမဟုတ်လည်းပဲအသက်အရွယ်မကြီးရင်သေးဘဲနဲ့သေကြတဲ့အကြောင်းရင်းတွေအများကြီးရှိတယ်ဟလားတချို့တွေဒီမွေးလာကြတယ်ခဏနေတော့သေတယ်ကင်ဆာနဲ့သေတယ်ကားတိုက်လို့သေတယ်ရေနစ်လို့သေတယ်သူများတက်လို့သေတယ်ယောဂါညောင်းသေတယ် whatever it may be ဘာကြောင့်မသိသေးဘာကြောင့်သူတို့သေရတာလဲဟလားကျွန်တော်ဗုဒ္ဓဘာသာအနေနဲ့ကံကြောင့်လို့သေတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာဒီကံတစ်ခုတည်းကိုပဲယုံတာလားနော်အဲ့ဒါကိုကြည့်ကြတော့ okay so all right now let's talk about why did son die why did he die he died from murder right a guy tried to rob him and he shot him so he died from the gunshot wound he died from the murder right so but is it a right age for him to die not really right but could that happen to any one of us yeah right if you might be going to college in New York so this happened in New York right so could that happen to you yeah definitely right could that happen in your own town where you live today could be right so he died because he got shot right he shouldn't die so အဲ့လာသူဆာမအသက်ငယ်ငယ်လေးနဲ့မသေးတဲ့မနဲ့သူသေသွားတယ်ဟုတ်လားဘာဖြစ်လို့သေသွားတယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ကြမယ်ဗုဒ္ဓဘာသာရှုထောင့်ကနေကြည့်ကြမယ် right so ဗုဒ္ဓဘာသာဘာပြောထားလဲကျွန်တော်တို့လူတွေဘာကြောင့်သေတယ်လဲ so we're going to look at it from the Buddhist standpoint so these are the reasons why we die okay so repeat after me lifespan karma both lifespan and karma cutting karma okay so we die because of one of these 4 reasons right number 1 is lifespan what is lifespan How much you live for? how much you live what is the lifespan average lifespan of an American 82 it's 82 for women 80 for men right so that
let's say you live in this country, you're an American, especially those of you who born here, or those of you who are growing up here. So your lifespan, it's about 80. Now, if you live 85 and die at 85, is that okay? Yeah, it's considered okay because that's the lifespan of an American. Let's say I move back to Burma. What is my lifespan in Burma? 65, right? So suddenly my lifespan will get down 15 years just because I live in Burma. Why? Because Burma is a military dictatorship. The military is killing everybody for no reason, right? You don't have good healthcare. The food is horrible. The oil that you eat, the food you eat has a lot of toxin. So your lifespan is a lot shorter. So over there in Burma, your lifespan will be around 65. So if you live in Burma and if you live above 65, is it okay? Yeah, it's considered okay because that's you died because you ran out of your lifespan, right? So a lot of people will die because of number one. Yes, Thomas. What's the best place to live? No place. Burma is a horrible place. I want a dictation, like, you know, like where like this area. All right. Now, number two is because of you ran out of your karma, right? So let's say someone died at the age of 20, 30, 40, before the age of 80 or 82 in this country. His lifespan stay there, but the karma is gone, right? So that is you ran out of karma, right? Now the same thing if you go to Burma and if you are supposed to live 65, but you die at 50 or 30 today because military kill you or the horrible food, you die from early cancer, that's because of the karma. Now, in certain people, you die from number three, which is a combination of number one and number two, okay? You die because your lifespan is gone and your karma is gone also. All right, that's number three. Now, there is number four, what we call cutting karma. Cutting karma is you still have number one, you still have number two, but you still die because of this stronger karma that override your lifespan and your karma. All right, that is called cutting karma. Now, in this movie, what do you think he died from? Did he die from this? Did some die from number one? No, he is still very young. So did he die from number three? No, because lifespan is in number three. So he didn't die from number three either, right? Now, his karma, or there's cutting karma, how do we know? We're not 100% sure yet, okay? So we'll talk about this a little bit more later. All right, general, Buddha Bada Yasu, Luri Bajang Tile, Luri di, a Chang Lim Yuri at the Mimu Jangti, right? The Tango Tire, Gan Golo Tire, Gan or the Tango Tire, Damamo, the Dogu Lone at the Kuma Masine, General Alon Tire, Upesi the Gakan Sura Hajangti, right? And the Tango Tire Sura General, the American Masoye, Lutia at the Dan the Shisse, and Mutami and Shissa, and Mudas and Shissa. So go on Shisse Jolo Tire, so if you the Yame chain. Yabi Bioloya, that the Dan in a Gito. Now, Bruma of Matiju, Hala, at the Yamaga, the South Hill and Yalabe, that we met the changing out the Yamasra Thea, a lot of Kama, better you the Lakana, you less way, just say the General America, Lakana. And you didn't have a manning and Yamaris, the Danga Sangana Guawar, but manning and Masita Lagani, that day, General. Magana, Sata Visare, CDSR, Cancer, we looked at then low jet, sweet. See you do it going to be so city. But my choice on this way, need your vilo, Bioloya, that the time, yeah, shoot on a cheetah. Not who are that time go many 39. Why don't think a general can go wallow? No, Buddha Badari, can ye, can you young jare? That time go be melee, that time be again ma,
မွေးပြီးတော့မနေ့ပိုင်းတွင်နိုင်ပိုင်းတွင်ရက်ပိုင်းတွင်လာပိုင်းတွင်မှာငယ်ရွယ်နဲ့သေကြတယ်ကံကုန်လို့သေတယ် right တချို့လူတွေကြတော့ကံကောတက်တန်ရောနှစ်ခုလုံးကုန်လို့သေတယ်အသက်ကလည်း80ကျော်ပြီကံလည်းကုန်သွားတယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်နံပါတ်3ကြောင့်သေတယ်ဒါပေမဲ့ဒီရုပ်ရှင်ထဲမှာပါတဲ့ဆမ်ဆိုတဲ့မင်းသားလိုမျိုးတက်တန်ကလည်းမကုန်သေးဘူးကံကလည်းရှိနိုင်သေးတယ်အဲ့တော့နံပါတ်3ကလည်းမဟုတ်ဘူးဆိုရင်သူဒီဘာကြောင့်သေတာဖြစ်နိုင်လဲဆိုတော့ဒီနံပါတ်4ဥပ္ပစေစကကံလို့ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတဲ့ကားတိုက်လို့ရေနစ်လို့သူများတနတ်နဲ့ပြစ်လို့တတ်လို့သေတဲ့ကံမျိုးကိုဥပ္ပစေစကကံလို့ကျွန်တော်ဗုဒ္ဓဘာသာခေါ်ဟုတ်ပြီနော် so we're going to discuss a little further about this so here's an example okay so in Pali we call it ayukya okay ayu means life or lifespan right ayukya ayukya is end of lifespan so just like during the time of Buddha right the good example is a candle so for example if I have a jar of candle here so I can light up a candle right want to light up a candle you want to light up a candle I'll do it. sure so for a candle to give a light now you need to have the wax right and you need to have a wick all of you know what a wick is right so here's the candle which is made of wax and you have a wick which is the thread here so you have to have both the wick and the candle right so if you ever die because your lifespan is gone that basically means your candle wax ran out and the fire goes out that's called ayukya the end of lifespan okay now next one is you running out of karma is like running out of your wick so here I have another candle here okay do you still see the wax yeah you still see the wax okay do you still see the wick yeah okay try to light it so if you want so if you turn go ahead so now we're trying to light this candle here and if even though there is wax if the wick does not function anymore then the fire will go out too does it work no it does not why now so if your turn is trying to light this candle all of you see the wax basically it means that the lifespan stay here but the wick has died okay meaning the karma is gone so that's one of the good examples the Buddha gave right because during the time of Buddha that's all he could give all right so now this one is both the lifespan and karma ran out and death ensued both the candle wick and the wax ran out okay ubiyakya so ayukya okay kamakya ubiyakya now upasedaka okay that's a Pali word both the lifespan and karma still exist but the other stronger cutting karma stop the cutting karma stop these okay what's the example you still have the candle you still have the wick but a strong wind extinguished the candle okay that's the example Buddha gives right now so in our life you may not say candle I don't really know I don't use candle that much so let's look at a machine right so if you have a little robot with the battery in it okay sometimes because the machine is so old because you have used it so much then the machine lifespan ran out the machine does not function anymore so that is just equal to like the end of lifespan or ayukya okay but sometimes you just bought the machine but you used up the battery and you don't have extra battery to switch right our human body is not like a car or your toy that you can just replace a spare battery right so if that battery ran out you die that is running out of karma right just like the robot here okay
But if you also your toy, the machine lifespan goes out and the battery lifespan both go out, that upayakya. Okay. Sometimes your machine is pretty much brand new, your battery is still good, but what happened? Someone crashed. Okay, your toy or a tree crushed the machine, then you that machine gone. That called upasedaka. You will remember that. So what are those for? Ayukya, the lifespan. Karmakya, the karma. Upayakya is the both lifespan and the karma. Upasedaka is a stronger cutting karma. Right? It's easy, right? Okay. အဲ့တော့အာယုခယဆိုတာကျွန်တော်တို့ကတက်တန်းကုန်လို့သိတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဖျောင်းနိုင်မှာဖျောင်းမကုန်ပြီလို့မိငိမ့်သွားတာကိုအာယုခယလို့မြတ်စွာဘုရားကပြောထားတယ်ကာမခယဆိုတာကဖျောင်းနိုင်မကုန်သေးဘူးဒါပေမဲ့မိစာကုန်သွားတယ်ဒါကိုကာမခယလို့ခေါ်တယ်ဥပယခယဆိုတာကတော့တက်တန်းရောကံရောနှစ်ခုလုံးကုန်တယ်ဥပမာအနေနဲ့ဆိုရင်ဖျောင်းနိုင်ဖျောင်းလည်းကုန်သွားတယ်မိစာကျိုးလည်းနှစ်ခုလုံးကုန်သွားတယ်နော်ဥပ္ပစေတကဆိုတာတော့တက်တန်းရှိသေးတယ်ဖျောင်းနိုင်လည်းရှိသေးတယ်မိစာလည်းရှိသေးတယ်ဒါပေမဲ့ဥမာလေပြင်းတိုက်လို့မိငိမ့်သွားတယ်အဲ့လိုမျိုးတည်တဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ကဒါကိုဥပ္ပစေတကကံလို့ခေါ် alright so အဲ့တော့ဒီရုပ်ရှင်မှာဆိုရင်စံဒီဘာကြောင့်တည်သွားလဲဆိုတော့သူ့မှာအသက်ငယ်သေးတဲ့အတွက်သူဒီအမေရိကန်မှာနေတဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်အသက်80မကျော်သေးဘူးဒီသူတက်တန်းကုန်လို့တည်တာမဟုတ်ဘူး right သူ့မှာကံနေလည်းရှိနေသေးတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ယူဆလို့ရတယ်ဟလာအဲ့တော့နံပါတ်1နဲ့3မဟုတ်တဲ့ခါမှာသူများတက်လို့ဒီတည်တဲ့ဥပ္ပစေကကံနဲ့တည်သွားတယ် right so very good any questions so far that you guys are following yeah all right so we have done this little exercise so now let's look at what did he become after he died so what did he become after he died a ghost so is he supposed to become a ghost no why did he become a ghost because he's very hungry of what why did he become a ghost He wanted to stay back. he wanted to stay behind why does he want to stay behind He would imagine a woman loves him very much. because he loves a woman very much okay so hala to the diploma about do you guys remember this piece what is he looking at Light. he's looking at the lights right what does it mean what is the symbolism here that looking at the lights meaning he is supposed to go to heaven right then what happened he didn't go why hala di ma hala tu ကောင်းဝင်ဘုံကလာခေါ်နေပြီเนาะကျွန်တော်တို့ဘုရားဘာသာဆိုရင်နတ်ပြည်ကလာခေါ်နေပြီဟာသူဘဝမှာကောင်းတာလုပ်ခဲ့တဲ့လူတယောက် right ကောင်းတာလုပ်ခဲ့တဲ့လူတယောက်သူသိရင်သူနတ်ပြည်သွားရမှာ right အဲ့မှာနတ်ပြည်ကလာနေပြီနတ်ပြည်ဟိုနတ်ကျွန်တော်တို့ဘုရားဘာသာအမြင်ဆိုရင်နတ်သားရဲ့နတ်သမီးတွေကပန်းရထားတဲ့သူ့လာခေါ်နေပြီသူလင်းအောင်လေးကိုလှမ်းကြည့်နေတာဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်သွားလဲအဲ့အချိန်မှာဘာဖြစ်သွားလဲဘယ်သူမှမေ့လဲ anyone what happenedသူတရေဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်တယ်ဘာဖြစ်လို့တရေဖြစ်သွားလဲနတ်ပြည်ရောက်မယ်ဟာနတ်ပြည်မရောက်ဖဲနဲ့တရေဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်တယ်အန်ဒီဆွဲတယ်ဘာလို့ဆွဲလို့သူတရေဖြစ်သွားလဲဘာလို့ဆွဲသွားလဲသူဘာကြောင့်ဆွဲသွားလဲကောင်မလေးကိုဆွဲကောင်မလေးကိုဘာလို့ဆွဲလန်းသွားလဲရုပ်ရှင်သေးချာပြသွားတယ်နော်ဘာလို့ဆွဲလန်းသွားလဲ okay so အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် discuss လုပ်မယ်ဟုတ်လား so we're going to discuss why instead of going to the heaven right why did he become an hungry ghost so instead of going to the upper realm he went to the lower realm why anybody know why okay so over here we're going to discuss a little bit about other religion also okay so we're going to discuss about the Western religion what do they believe after they die what's the difference between what we as Buddhists believe and what Christians and Muslims and other religions believe okay
What's the difference between hungry ghost and Holy Ghost? What is a Holy Ghost? Some of you might know. What is a Holy Ghost? What is a Trinity in Christianity? You guys learn about Christianity at school. What is Trinity? You learned it in preschool, yeah. Well, what is Trinity? God, Jesus. Yes, go ahead. I don't remember. Wait, are we talking about like the past, present, future? No, the God, Jesus, and Who says guaranteed to go heaven? Mary, everybody. You guys heard about Trinity, right? Isn't that the girl from the Matrix? Yeah. Right. Okay. So in Christianity, there are Trinity, just like in Buddhism. Okay. Buddhism has Buddha, Dhamma, and Sangha, right? The Christianity has a Trinity also, a trio, right? So the God, the Father, the Son, and the Holy separate, or they call it Holy Ghost, right? Why instead of calling Holy separate, why do they call it Holy Ghost? Because they believe, Christianity believes that your spirit is the ghost, right? So now there is a difference between hungry ghost and Holy Ghost, okay? The Western religion do not believe in hungry ghost, okay? The Holy Ghost is one of those three secret things in Christianity. So, Christian မှာဘာရှိတယ်လဲဆိုတော့သူတို့ကဘုရားသခင်ဆိုတာရှိတယ် Jesus ဆိုတာဘုရားသခင်ရဲ့ son လို့ခေါ်တယ်ပြီးတော့သူတို့ကဒီ Holy Separate လို့ခေါ်တယ် Holy Ghost လို့ခေါ်တဲ့ဝိညာဉ်တော်ဆိုတာရှိနော်အဲ့တော့သူတို့ကဝိညာဉ်တော်လို့ပမာလို့ပြန်တာပေါ့နော်လှလှပပအဲ့တော့သူတို့ကလူတယောက်သိသွားပြီဆိုအဲ့ဝိညာဉ်ကြီးကထွက်လာတယ်လို့သူတို့ကယူဆကြတယ် right ကျွန်တော်တို့ပမာကြီးလည်းအဲ့လိုမျိုးယူဆရလူတွေအခုတည်းရှိတော့မယ် right အဲ့တော့အဲ့လိုယူဆတာဒီမှန်လားမမှန်ဘူးနော်အဲ့ဒါဒီလူသေးလို့ဝိညာဉ်ကြီးထွက်သွားတယ်ဆိုတဲ့ဟာဒီဒိဋ္ဌိယူဝါဒနော်မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိယူဝါဒဟိန္ဒူယူဝါဒကျွန်တော်တို့ဗမာဗုဒ္ဓဘာသာတွေမှာအများကြီးရှိတယ်နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်ရဲ့ယဉ်ကျေးမှုဒီအိန္ဒိယယဉ်ကျေးမှုကိုယူထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဗမာတွေတော်တော်များများဒီအဲ့ဒီအယူမှားယူလက်ရှိပြီးယူနေကြတော့မယ်ဟုတ်ပြီလား so they believe in Holy Ghost they don't believe in hungry ghost like we do but they do believe in something called intermediate state. Any one of you remember what the movie talked about, intermediate state? No? Okay. So I want you to pay attention, okay? We will look at it again. Now, the Christian Muslim the intermediate statesကျွန်တော်ဗမာလည်းအမှန်တော့ယုံကြည်နော်ကျွန်တော်တို့9ရက်ကြာတော့မှရက်လည်းလုပ်တယ်တို့တရုတ်တွေဆိုရင်ရက်40ကြာမှလုပ်တယ်လို့ဆိုတာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့ကအဲ့ intermediate stage ဆိုတဲ့ဂျားနေကာလလေးနောက်တစ်ဘွားကိုမကူခင်ဂျားထဲမှာ9ရက်ဒီဝိညာဉ်ကြီးကရှောက်သွားနေရတယ်လို့ရက်40တရုတ်ဆိုရင်ရက်40ရှောက်သွားနေရလို့ယုံကြည်ကြတယ် right ကျွန်တော်ဒီနိုင်ငံရောက်လာတဲ့ဗမာတရုတ်တွေကိုတက်ထိလောက်တော့မယ်ဗမာနိုင်ငံမှာလည်းဗမာတွေ9ရက်လက်ဆွတ်တော့တယ်ဆိုတာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီဟိန္ဒူယူဝါဒလာ9ရက်ဒီဝိညာဉ်ကြီးကရှောက်သွားနေရတယ်9ရက်ပြည့်တော့မှအိမ်ကရေသက်ချတော့မှပဲဒီဝိညာဉ်ကြီးကျွတ်တယ်ဆိုတဲ့အယူဆအမှားယူနေတာလို့ right so အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ဗမာတွေကရက်လေလို့တယ်9ရက်ကြာမှာရက်လေလို့ဖို့လို့လားအမှန်တော့မလို့ဘူးနော်ရက်လေကဒီနေ့တည်ရင်ဒီနေ့လုပ်လဲရတယ်မနေ့ကလုပ်လဲရတယ်မလုပ်လဲပဲဘာမှမဖြစ်ဘူး right 9ရက်လုပ်ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာဒီဟိန္ဒူယူဝါဒတွေလာတဲ့ယူဝါဒအမှားကြီး right အဲ့တော့9ရက်ပြည့်လို့စနေနေ့တို့ကြားလို့ငါအားလုံးငါအမေအတွက်ငါမိဘအတွက်တည်သွားတဲ့လူအတွက်ကောင်းမှုတို့လုပ်တယ်ဆိုရင် doesn't matter right အဲ့ဒါမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ဟာမရဘူး9ရက်ပြည့်မှလုံးမတော့ဟိုတရုတ်လိုမျိုးရက်40ပြည့်မှလုံးလို့ဆိုရင်ကိုတီငါဒီဘုရားဘာသာအဆင့်မဟုတ်သေးဘူးဆိုတဲ့ဟာ okay so အဲ့လိုမျိုး intermediate state ဒီဘယ်သူတွေယုံတယ်လဲဆိုတော့ဘုရားဘာသာကိုကျန်တဲ့ကောင်တွေအကုန်ယုံတယ် Christian မှာလည်းရှိတယ် Muslim မှာလည်းရှိတယ် James မှာလည်းရှိတယ်ဘာသာတိုင်းမှာရှိတယ်ဘုရားဘာသာမှာဒီ intermediate state ဆိုတာမရှိဘူးเนาะအဲ့ intermediate state ဆိုတဲ့ဟာကိုဒီရုပ်ရှင်ကလည်းလောက်ပပြသွားတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါကို discuss လုပ်ကြ right so now we will discuss about what do we believe as Buddhists after someone died okay oops all right so look at this picture beautiful picture right this girl dying what comes out Winyan or separate spirits come out
right? That's what a lot of people believe in. But that's not what we as Buddhists believe in. That's not true. Okay. But in the movie, you see several people die in this movie, right? And every people die, you'll see a spirit coming out like this. Okay. That's not Buddhist philosophy. That's not true. But you will see that quite a lot in this movie. And even we Burmese still believe something like this. Okay. The picture is beautiful, but the concept is wrong. So the belief of Western religion after that, if you're a Christian or a Muslim or a Hindu or, well, not Hindu, most of the Western religion, right? What do you see in this picture? That's what they believe in. If you die here, so this is your daily life, but you die. So what are the two possibilities? What do you see? You see arrows here, right? Where are you going here? Hell, right? So a lot of fires, you're going down the ravine. This is the direction of the hell. Or, Ricky, what do you see here? What do you go here? That's the heaven. It's a beautiful city there, but you're gonna go through what? What do you see here? Anybody can perceive? Yeah. Isn't it the thing where like it checks if you've done something bad or good and like No, what do you see here? Come on, step back. The cross, right? Good. This is a cross. So in Christianity, only one you accept Jesus, only one you believe in Jesus, you go through this so that you don't fall down into the hell and you will get to the heaven, right? That's what a lot of Western religion believe in, right? Islam, Muslims, Muslim is the race, but Islam is the religion. The Christianity, Jainism, Judaism, a lot of the religion. Yeah. it kind of looks like more people going out to hell and then there's heaven. You're very right. Yes. Why? You can ask yourself. Why? Why do a lot of people go down here? Your mommy answer it, right? So the Thomas asks why a lot more people go to the hell rather than to heaven. Okay, Thomas asks and his mother answer, because they also believe in 5 precepts, all right? Christians, any religion believe in 5 precepts. We're not the only one. La Buddha bada yi be nga ba di la yong na ba bu no jan ne bada yi a long ne nga ba di la yak lak khat de Buddha bada de da pu pi do lok ja de hala da pe me lakhana be chin tong na be do me mya di mi chin tong ja do they go to hell here. Okay, so that's what Christian believe in. Any question? No. Okay, so let's look at it. Who said these words to whom and why? He's stuck. Okay, that's what it is. It's in between words. You know, it happens sometimes when the spirit got yanked out so quick that essence state thinks it still has work to do here. Who said that word? So her name is Orame said that to whom? Molly. To Molly, right? So that their belief. Sometimes, even though you are to go to either heaven or hell, sometimes it doesn't happen. You're stuck, right? That's what they believe in. Okay, that's what they believe in as Christians. So that's what she said here. So that's why they talk about the intermediate state. La dima, ba pyo wala sro. Kapli ma ya. Kuna tu wimpu kane. Birin hore. Kapli ma no. Kapli ma ya dua kamali na thai ni biro. Hwa thaye phit nede sama bina ma pyo ne. Pyo ne a chain ma Molly ba pyo le so. Ba phit lo tu kaung ngin mo ma twa thaida le lo meide kha ma. Ba pyo le kapli ma ya. Di chain ni ya de dua he is between words. So the bwa takku ne takku jaar ya chain ni takku tu yaw ni de. Hala. Alo balo myo ela myo balo phit le so yuk tiye di ဝိညာဉ်ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ရုပ်တရက်အရန်မြင်ထွက်သွားရတယ်ဆိုရင်တဲ့သူတို့တွေဒီဂျားထဲမှာသွားပြီးတော့ stuck ဖြစ်နေတတ်တယ်အဲ့ဒါကိုသူတို့ Christian တွေကယုံတယ်နော်အဲ့ဒါလေးကိုနည်းနည်းပြန်ကြည့်ကြည့်ဟလား
What? Click. Just space. Oh, good. Sorry. No. And all that. So as you can see, that's what they believe in, right? So they believe that when someone dies suddenly, that's their spirit is yanked out so quickly, then they are stuck between worlds. Now that belief, you can see that in another movie called Matrix. So a lot of you guys watched Matrix with me before, right? So now when you look at it, all right, you will see the word limbo here. What's the word limbo here? Mobile. So if you recall this Matrix movie, now Neo was stuck in a train station. Okay. Now the same thing, if you look at it, this is the opposite of limbo. Limbo, that intermediate state in Christianity, they call it limbo. Okay. You know what limbo means, right? Limbo means you're kind of like, you're not there, you're not here, no, you're stuck in the middle. That's called limbo, right? Christian တေသွားတယ်လူတယောက်ဒီရုတ်တရက်အသက်ထွက်သွားတယ်မြန်မြန်ဆန်ဆန်ထွက်သွားတယ်ဆိုရင်တဲ့သူတို့ကဘာယူဆလဲဘယ်လိုယူဆလဲဆိုတော့ကောင်းဝင်ပုံလဲသွားလို့မရဘူးငရဲပြည်လဲသွားလို့မရဘူးအလဲမှာ stuck ဖြစ်နေနော်အဲ့ဒါကိုသူတို့က limbo လို့ခေါ်အဲ့ဒီယူဆသည်ကျွန်တော်တို့မဟာယာနဗုဒ္ဓဘာသာမှာလည်းရှိအဲ့ဒါကြောင့်မလို့တရုတ်တွေကဒါကိုယုံတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့တရုတ်တွေကတည်သွားရင်9ရက်ကြာရင်တို့ဟိုရက်40ကြာရင်တို့လောက်ရတာဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့လည်းဒီတိုင်းပဲနော်သူတို့ limbo ဆိုတဲ့ဟာကိုယုံတယ်အဲ့ဒီဟာကိုဟိန္ဒူကလည်းယုံတယ်မယုံတာကဗုဒ္ဓဘာသာတစ်ခုပဲရှိအဲ့တော့ဟိန္ဒူမှာသွားကြည့်ရင်လည်းဒီ limbo 6ဆိုတာရှိတယ်ခရစ်ယာန်မှာလည်းရှိတယ်မွတ်စလင်မှာလည်းရှိတယ်ဘာသာတိုင်းမှာရှိတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာတစ်ခုပဲဒါအောင်လည်းမခโอเคအဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကိုရုပ်ရှင်တွေကလှလှပပရိုက်တယ်နော်ဒီမှာလည်းအခုဒီ ghost ရုပ်ရှင်ကားလိုက်တာကိုရိုက်ပြလို့ matrix ကိုခေါ်တဲ့နာမည်ကြီးရုပ်ရှင်ကကျွန်တော်ရမ်းကြိုက်တယ်ကားမှာလည်းဒီမှာ neo ကသူဘူရာယုံတော့သူရိုက်ပြတဲ့ဘူရာယုံတော့သူအမှ mobile လို့နာမည်ပေးထားတယ်အမှန်တော့ဒီ limbo သူကပြောင်းပြန်လုပ်ထားတယ် okay so that's what they believe in Christianity that this guy's son is stuck okay so that is the state called limbo that we as Buddhists Theravada Buddhists do not believe in but the Mahayana Buddhism still believe in that right your ancestor because most of you are Chinese came from Burma so your mother and father may still believe in this your grandparents may still believe in this okay so a lot of people are confused because the Chinese Buddhism Mahayana Buddhism also is a Buddhism but they believe in this and we from Burma Theravada Buddhism do not believe in this halaတရုတ်ဗုဒ္ဓဘာသာဒါကိုလက်ခံတယ်ဗမာဗုဒ္ဓဘာသာလက်မခံဘူးအဲ့တော့ခဏခဏပြဿနာတက်တယ်ဟလား especially ဘယ်လိုဖြစ်လဲဆိုတော့ယောက်ျားတရုတ်စစ်စစ်မိန်းမတရုတ်မစစ်ဘူးဟိုဗမာစစ်စစ်ဆိုရင်အဲ့ပြဿနာတက်ကြအောင် right တယောက်ကနတ်ဒီကြောရမလားတရုတ်နတ်ဒီကြောရမလားဟိုကလောက်ရမလားဟာဟိုကလည်းဘုန်းကြီးကလည်းဟာဘာရှောက်လို့ဒါလည်းတိုင်းမလုပ်နဲ့ဆိုရင်ပြဿနာတက်ကော
right အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဒီကကြ right ဒီ limbo state ကိုလက်ခံတာနဲ့လက်မခံတာနဲ့ပုံမှာကွာသွားပြီးတော့ပြဿနာတက်ကြ right so all right so why did he become a hungry ghost right that's a very good question right so limbo state ကိုသူတို့ကပြောတယ်ဒါကိုဗုဒ္ဓဘာသာထေရဗုဒ္ဓဘာသာလက်မခံဆိုတော့အဲ့ဆိုရင်ဘာဖြစ်လို့သူတို့ကတော့သူတရေဖြစ်သွားတာဒီခုန limbo state ရောက်သွားလို့ကျွန်တော်ဗုဒ္ဓဘာသာဘာဖြစ်လို့လဲထေရဗုဒ္ဓဘာသာဘာဖြစ်လို့တရေဖြစ်သွားတာလဲ right so ဒါကိုကြည့်ကြ so why did he become a hungry ghost so I want you to there's a clip yeah I think yeah please emotion yeah no yeah all right so he was going to go to the heaven right one thing that stopped him what was it okay attraction to his fiancée or wife what was the word that stopped him son don't you leave me right ဟုတ်လား तू ကကောင်းရင်ပုံသွားတော့မှာနော်ဟိုမှာနဲ့ရထားလာခေါ်နေပြီကျွန်တော်ဗမာယူဆဆိုရင်ပေါ့နော်သူတို့ Christian ယူဆဆိုရင်ဒီမှာလေးအောင်လေးရလာနေ तू သွားတော့မယ် तू သွားဖို့လုပ်နေပြီသူ့ကိုမသွားပြအောင်ဘယ်ကလှမ်းတားလိုက်တာ son don't you leave me son ငါ့ကိုမထားသွားပါနဲ့လို့ကောင်မလေးကငါ့ကိုလိုက်တာနဲ့စိတ်ပြောင်းသွားတယ် right ဆိုတော့အဲ့ဒီတစ်ချက်လေးနဲ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာဘာကိုကျွန်တော်တို့ပြသွားတယ်လဲဆိုတော့ let's look at it so just that word alone made him not to go to heaven just that word alone made him to be a ghost right not a lot of things right just one word so
Most, yeah, no, advanced, yes. All right, so based on this, what I want you to answer is this question. Is it okay to cry when your loved one is dying? Now look at this picture. It could be me. It could be you. It could be your mother. It could be your father. It could be your grandpa or grandma dying, right? Let's say if I'm dying here, it's Yadi and Win sitting right here, right? Should they be crying? Dad, don't leave me. What could happen? I feel like always come back and hit us. What could happen? I feel like it come back. So you see, let's say, look at, imagine this is me here dying actively, right? This is Yeti and Win sitting right here. Okay, so if they say, Dad, don't you dare leave me. I'm trying to die. I'm trying to go somewhere, but now they are stopping me. Okay, all right. So, hala, I don't know. Me and me go on. La, to know about my thing door, no. A pay me the wrong man, pull out the wrong man, so yeah. Oh, they are not pay about it. Hold on, not be the one, they are pay. Just like Sam, no. Oh, the ocean, no, Bama to Jam, Mahabu. It gives you a lot of idea. Hala, oh. Go me about the Roman, go swim you, Jali, me at the Roman, so yeah. Genoria, be down a dog. Wow, Bobby. So that's the load. They are told how the Miari, Lulu Almiari, be a wallet. Go on. No, there are now be your number, no. The Roman Mari, yeah, Luda, Yano, no. The Mari Loud, Luda, Mari, she. America, Luda, Luda, Suraga, the Romania, taxpayer, and Luda, Luda, oh, the sell out lying at tax bracket at 30% out sharing. I don't get up Yama, Lucina like a Yashin. No matter what the government of Yama Yao. The guess in national Louis. Right? But I love the island out of the Lama made it. You guys let one made it. No, that we met the 11 and you are. I like to go by him. Some diamond, no? So you need to be very careful. Okay? Go out, go to the and have a look. The media that will your harm, right? So because that could happen. Hala. Yodia they want a bottom assembly hardy go around discuss. Very good question, right? So Yodia they want balu bail bombers how. That's why we're going to discuss right here. What decide on where one goes after that? Hala. Baby bed bombers baga some be the leg. Right? To know both of that I mean yeah. Do that they my way. Being bed bombers how ba some be that. Piata can Piata can throw your boat up at you, right? Yamami yala. Yama means Rabairo. Yama means Ra to let the see the baby. Right? Yama make what the see the bano. Yama me or so Alaro Miabu, do Agulule, Miabu do Mirabulu Yala, right? The cave Kobe bombers how Baga so much Charlie, like Titia, Hobla. So, what decide on where we go after we die? So, this is the order in which it takes place. So, this is how it works. Okay, this is very, very important. So, number one is what we call Garuka Kama or Weighty Kama. Okay. Number two is called Asana Kama, called death proximate Kama. Number three is Asana Kama or habitual Kama. Number four is Katata Kama, resolved or accumulated Kama. So now I will explain that to you, but first repeat after me.
Garuka kama. Asanaka kama. Asainaka kama. These two pronounced very similar, okay? Okay, asan. Okay, asain here. And katata kama. So Guru, asan, asain, katat. Repeat after me. Guru, asan, asain, katat. Okay, so let me first explain to Dr. Burmese. Tanaroga, Tiganima Soye, Bekaniga, Blue Jupiter, how Miss of here, a teacher hot no? Tigani Ludiabi. Number 10, Beha in the one, so Guru Gansra high in the one. Guru Gansra, Gurusra Pali the Gazi, a long Chima Lo Digbeya. Guru Yi, or Guru is like G, right? CIU. Guru Gansra, a long Chiagan, Beluganiro. Ma Pia Hana go a son of Tame. But the other young hand capital Zani Madi Yatame, that good Bagabura. Also in the Ganiba, 58 good one now. Or the Ganima to Kata, Lubeti, Lubeti, Blueti, any can laugh. Right? Go Misa go Lubeti, who Misa go with the check the Ludi, Garuka no try Ludiabi, any can you know. Probably that gown again. Magana gan by less rock, good up and son and Regan, Hana that high Luro. No, PMU that high Luro. Probably. Tanga guy will try. Look, can a cheese look candy. Janek and the Alon would override Lobiro to a Nikalama. Probably. Alors, to imagine already. Yibua Apien. Hala, Palau by the Yahan and had to remember the Zanimia Hajabu. Hana Suralem to Bujaro de Kema. Right? Me appear me that Lusalem, she's allowed Charlotte to it. Grugan Labu chance at donate. Right? The Noro di Pamabuda by Droga. And also in the Matem Laus in Bayalam lady, the Matem Laus in the Manelam, Adanagan Sra, the Ganima captured what I can leave. The Ganisa Sema the color like the right? Balloon you can you lay. Kuna Samdi, Paganeti Doratan. Adanaganati water. Papilole. So the cancer valley, cancer Luma Dama Gamabuno, Puro Damadi Game. Pavila. To that to Haninibi, to a Napio Darum, H. Mama Gamalia Lambiro. Sam, don't you leave me. H. To a sing a low like the camera, to say thee, they'll say what. Kamalupian say what. Adanagame. Right? The Naropi, oh, Sierra, Miai, Honey, Bomini, and Miai Jabule, Odamla. For a young Namaji Bomia Kusoe, Mosoi. Mosoi, two Taga, Yana Chenet. Or two Theromas, or the Mosolo library, do a barry minutes or queen, do queen a light. Or do that, the lady. Happy not being a senome. So, to that, Yana Pin of a pill, Puabiro, Piano, Coabiro, 2 years, the bet, Sierra, Allo, Panny, you like it. A pay, pointing, pointing, Panny, my piano, like those raw. Nothing put me to 8 Panny, maybe your piazza, sickly. Take a bus of Yamabi Nebiawa. Adanagame, or Sierra, Miana Honey, Eha. I mean, Eha, Jaragoa, then I win it up, Senadam. No? Go there about Chimneys, raw, go there and take anima, aluminium cheddar. Right? Take anima, Tari, the media, Bina, Langura, which is no? I mean, the meal H and will be my last way. Adanagam, right? I mean, a pay Ugwima, I mean, Niashibi on me, Bahama Bune. These are Emma Ugwima, the other him. Right? So, Ala the Adanagan. Or General Baja, swear the less ready, Adanaganja. Go me Dazuria, go Makujidello. Kunilon and now Lolo. No? Daddy, Adanagan, just like Sam did. Right? A child, you know, Adanagan, a chicken Rusubado. Right? What? Nyoni, Bama Madiro. Right? Also, Roma Balamnes or Nauti County Lab. Arsenican. Right? Arsenican Surehadi, knees and Taka Lotaraga. Now, need I Nabadi la Santi. Need I
ဖျားကိုတောက်တော့ရည်တန်းကတ်တယ်နေတိုင်းငါစွန့်လို့တယ်နေတိုင်းငါသီလရှင်တွေကိုစွန့်လောက်တယ်နေတိုင်းငါတရားထိုင်တယ်နေတိုင်း14ပစ္စည်းရွတ်တယ် whatever အဲ့ဒီဟာဒီထက်ခါလောက်သွားတဲ့အခါမှာကိုကသေကန်ကြီးမျောပြီးပျော့ခွေတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီကန်နေပြန်လာဟုတ်လားနေတိုင်းငါက Facebook ပုတ်ပြီးတော့သူများတွေအတင်းပြောပြီးတော့ထိုင်ဆင်းနေတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဟာပဲပြန်လာမှာပဲ right so အဲ့တော့နေတိုင်းငါကလူနာတွေနဲ့အမြဲတမ်းလူနာတွေကိုဟောက်လိုက်အော်လိုက်သိရမလားဆိုရင်အဲ့ဒီကံပြန်လာမှာပဲနေတိုင်းဈေးရောက်ပြီးတော့အော်နေတယ်ဆိုရင်အဲ့ကံပြန်လာမှာပဲဟုတ်ပြီလားနော်အဲ့တော့အာစိတ်နှကံဒီနေစဉ်ပြုတ်တဲ့အဲ့နေစဉ်ကိုကဒါကိုသေချာပြုတ်ရမယ်သေကံကြီးအတွက်ပြင်ဆင်နေဆိုရင်သေချာရင်နှလုံးနဲ့ပအောင်လို့ right ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တွေကဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့ဖျားဆိုရင်ဒီကမတ်တာရှိခိုးတယ်ညီရှိခိုးတဲ့အချိန်မှာချစ်လို့ရှိခိုးနာတယ်ဒါပေမဲ့စိတ်ကဟဲ့ငါမြည်လေးဟိုမှာကြောင်းမသွားသေးဘူးလားဘယ်လိုမထသေးဘူးသူထမင်းရောစားရလားဆိုတော့အဲ့မှာအာစိဏကံတကယ်မဖြစ်တော့တကယ်ဖြစ်နေတဲ့အာစိဏကံဒီငါမြည်အာစိဏကံဖြစ်တယ်ဖျားအာစိဏကံမဟုတ်ဘူးရှိခိုးနေတာတော့ဖျားပဲ right နော်ဆလေးပစ္စည်းကျွတ်နေတယ်နော်ဟေတုပစ္စည်းရမဏပစ္စည်းလည်းလောက်ကြတော့ဟဲ့ဟိုကောင်လေးအကြောင်းပေါ်တော့လေဆိုဘာဖြစ်မလဲအာစိဏကံဒီနော်ဆလေးပစ္စည်းအာစိဏကံမရဘူးမြည်အာစိဏကံရတာ right ဆိုတော့အဲ့အာစိဏကံဒီအရင်ရေးကြည့်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တက်နဲ့သေးဖို့ chance နဲ့သေးဖို့ဆန်နည်းနည်းရှားတယ်သုံးနဲ့သေးဖို့ chance များတယ် right သုံးနဲ့သေးဖို့ chance ကလည်းဘာလဲဆိုတော့ခုနမကောင်းတဲ့ကံတွေကကိုကလောက်တာပုံများတာအဲ့တော့ဒီသုံးခုလုံးမလာတော့ဘူးဆိုမှတော့ဆုံးဖြစ်တဲ့ကတ္တတာကံဆိုတဲ့ဟာကဒီသုံးခုလုံးနဲ့မပါတဲ့ကံတွေကဒီပြည့်ကံတွေရောက်လာတတ်တယ်အဲ့ဒါကတ္တတာကံလို့ခေါ်တာ okay so we have 4 different karma okay in order number 1 come first but usually we don't have number 1 because I don't think anybody will kill any of your parents or arahant or bleed Buddha. Number 2 is thing again is it could happen just like it happened to son. So you need to train your parents or your kids if you ever have one or your friends, your relatives, so that they don't really bother you while you're actively dying, right? Or if number 1 and number 2 doesn't happen, then number 3 happens. For number 3, you need to make sure you do positive thing every day. And you need to do it repeatedly. That way, when you're actively dying, that positive energy come back to you. Okay? If 1, 2, and 3 does not happen, then Katata come. Okay? Any question? No? Lugia? Share manager, no? Hala. The Garuga, Adanagan, Asanagan, Katatagan, from Yana China, that we may go out to get apply load down, low peer center. Oh, number Leah, Shishin number 10 and number 10 lemon hobu, number number the 10 and then I don't let Janema tell me a hago, Lilo Telida. Uma, who the Pi Hana in my Pitagan is to like a Regan or Teluya. The Mamo, Gua, Namatica Leguma Mishu. Namatica Diganima go Mioni, go Bima, who sent out Legumti, but go Mioni. Right? Go Bima, the Avela Pompe, Samia Vela or Davela or Muela down now. Matilda was saying, after the Gala people Mishu. Popular. No, Emma asking the Galana. So, a child may go asking the Gani, but look how a young go who Mio Biro, Fama or Machiro Busue. To Emma, Dicata Gansra, a dick Tomurama, Matelu Yarakanjaro, who Nanelli, a Bima, Nale Hamayame, who come a Mio, a Chima, now full picture, Sigma Pare, Zoria, Swetcharakan or Yala. Allow Katata Kanko. Okay. I think that but they came out of a team to one of the end of that. I mean, I doubt it, but I don't let me any opinion. Don't let me know. I think what they write out of but Chowland Biro now so we are trapped up on my moody. So chill they worry, but they can now so take the doctor say you that daughter say. Đó là cái áp dụng cái cụ đó xuôi trả lại mà xuôi đó mà cao này bông xem đó nghe không chỉ mà hôm nay thì em xem lại xem mẹ đó đi mà cao này cái lý bông này được cụ đó xem đó bộ anh làm lo asin cái gì chứ là biểu hiện nào bộ không làm là mà cho nó mà bắt số giải lại right hết theo lo làm mà sao hết sao khui xuôi mà xem mẹ bảo bây giờ xây thêm mà khui xuôi này luôn right
Uma kuwa Christian nangamani ro semla. Jale di ko di you know ba manangamani ro di ko phia lo ta na me American လိုက်ရောက်လာပါဖြစ်လဲတငယ်ချင်းတွေက oh my god ဆိုတော့သူလဲ oh my like god oh my god နဲ့သိရင်နတ်ပြည်အောင်မရ Christian ပြန်ဖြစ်မှာပဲ right ဘုရားဘာပြန်ဖြစ်မှာမစဉ်းစားနဲ့နော်အဲ့တော့ American ရောက်လို့ငါတို့ကတော့ American style နဲ့ငါ oh my god နဲ့ရင်တော့ဖျားအခုတော့ငါ oh my god ပြီဆိုသိရတယ် Christian ဖြစ်ပဲ right ဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့လူကြီးတွေကငငယ်ရပြောတာအဲ့ရထိုးလို့ဂလိထထိုးတာဖျားကိုရောင်တတ်ပါစီဆိုတာဘာလုပ်ခိုင်းတာလဲဒီအာသနကံကိုလုပ်ခိုင်းတာ right ရောင်နိုင်အောင်ဖျားကိုရောင်ပါလို့ပြောရတာအာသနကံဖြစ်အောင်လုပ်ခိုင်းတာ right so you have that ingrained in your mind ဟလာကိုစိတ်ထဲနှလုံးထဲမှာစွဲနေအောင်လုပ်ပါဆိုတာဒါကိုပြောချင်တာဒီအာသနကံဖြစ်အောင်လုပ်ခိုင်းတာလား sorry အာစေနကံဖြစ်အောင်လုပ်ခိုင်းတာလားအဲ့ဒါမှဒီ1နဲ့2မရှိလို့အာစေနကံဖြစ်ပြီဆိုရင်ကိုကဘယ်အချိန်မှာပဲတည်တည်ကားတိုက်လို့ပဲတည်တည်ရင်းနဲ့လို့ပဲတည်တည်တနတ်နဲ့လာပြစ်လို့ပဲတည်တည်ရောင်တာတော့ဖျားလို့ရောင်တဲ့လူတယောက်ဒီကောင်းတဲ့ပုံပဲပေါ့မှာ right အလမမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့မကောင်းတဲ့ဟာတွေကလာမှာပဲ right nope မကောင်းတာလည်းဖြစ်နေအာစိန်နကံဆိုနေတိုင်းလုပ်နေတဲ့ကံကိုအာစိန်နကံလို့ခေါ်တာအဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်ခုနပြောတာလေညီမနေတဲ့လူနာကြည့်ပြီးတော့ဒီလူနာတွေငါ့ကိုအလကားနေနဲ့ပြင်မဲ့အောင်လုပ်တယ်ပြဿနာရှာတယ်နာကောတဲ့တောင်းတယ်အဲ့ဒါပဲစဉ်းစားနေအဲ့ဒါနဲ့သိသွားရင်နင့်အာစိန်နကံကအဲ့ဒီဟာပဲလာမှာပဲဟုတ်လားငါထောင်မငါ့ကိုအလကားနေဟိုနာကောတဲ့လာတောင်းနေတယ်အဲ့ဒီဟာကိုတော့ထွက်နေတိုင်းတော့ထွက်နေတယ်ဆိုရင်ငါရုပ်တဲ့ဘုံတဲ့တိုင်းသိသွားရင်အဲ့ဒီဟာလာမှာ right that's the အာစိန်နကံ right so အာစိန်နကံဆိုတာကောင်းတာမဟုတ်မကောင်းတာလည်းအာစိန်ပုံမှန်လုပ်နေတဲ့ကံဒီအာစိန်နကံ right ကိုကနေတိုင်းဒီကလေးကိုပဲ view ဆိုင်နေဒီမြို့ကိုပဲ view ဆိုင်နေဒါပဲဆွဲနေဆိုဒါဒီအာစိန်နကံပဲ right အားကြောင့်မို့တော့ကောင်းတာကိုအာစိန်နကံဖြစ်အောင်လုပ်ပါလို့ပြောတာ right အဲ့တော့ကိုဖျားပဲကကဖျားပဲရှိကိုပိတ်ပဲရောတရားပဲထိုင်ပုံမှန်ထိုင်သေးချာနှလုံးသားတဲ့ရင်သားတွေကနေသေးချာဟိုးနှလုံးတွေကနေသွေးရသားတွေကနေဖြစ်အောင်လုပ်အဲ့ဒါအာစိန်နကံဖြစ်အောင်လုပ်တာဟုတ်ပြီနော် okay all right guys so let's move on okay so now based on where you are going okay so I saw a hand online so if you have any question online please go ahead anybody has any question online okay all right let me do this if maybe I can open the discussion at the very end that way because I'm away from this hello yes go ahead ကိုမင်းလိုက်ခုမှပဲ unmute လုပ်လို့ရတယ်ခုနက try to unmute လုပ်နေ unmute လုပ်လို့မရတော့ခုန slide လေးတစ်ချက်ပြန်သွားပေးလို့ရမလားရှင် sure ဟုတ်ကဲ့ this one ဟုတ်ကဲ့အဲ့နံပါတ်1လေဂရုကံမှာအလွန်ကြီးသောကံဖျားယဟန္တာကိုဆွန့်လူရခြင်းဆိုတာကတက်ရှိဖျားတက်ရှိယဟန္တာတွေကိုပြောတာလားဟုတ်တယ် that's right ဆိုတော့ဒါကအဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ကပြောပါလေဒါလေးနံပါတ်1ဒီကျွန်တော်တို့ဗုဒ္ဓဘာသာဗမာတွေတော့ကလောလောဆယ်မှာအတော်လေးကိုဖြစ်ဖို့ခဲရနေတယ်ပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကိုကဇန်နေရလောက်အောင်တရားအထုတ်ထားတယ်ဆိုရင်ဖြစ်နိုင်တယ်ကိုကယဟန္တာဖျားယဟန္တာတွေကိုဆုံးလူထားတယ်ဆုတ်ကတ်ထားတယ်ဆိုလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဖျားယဟန္တာဆိုတာတက်ရှိဖျားယဟန္တာတွေကိုပြောတာ that's right okay ဒီလိုမျိုးအိမ်မှာဖျားစင်တူတော်မဟုတ် right မဟုတ်ကျမတို့ဖျားတွေကိုကျမတို့အဲ့လိုသိမလားဒီလိုပဲဥမာစွန်းကတ်လှူတယ်ရေကတ်လှူတသီးစွန်းနေကတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးမဟုတ် right အဲ့ဒါဒီအာစိန်နကံထဲမှာသွားပြီးတော့ပါသွားလိမ့်မယ်okay ဒါဒီလက်ရှိတက်ရှိချင်းချာဖြစ်နေတဲ့ဖျားယဟန္တာတွေကိုမိရဲ့လူတွေပြောတာokay ဟုတ်ကဲ့ okay all right okay ဒါပေမဲ့အဲ့ဇန်နေမတ်တွေဖို့တွေရတယ်ဆိုတာလေတောင်လူတော့မရနိုင်ဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ဥမာတချို့တွေကအရန်လို့တရားတွေပါတွေထိုင်နေတရားကျင့်နေရတယ်ဆိုသူကတစ်ချိန်ရတာနဲ့ဖြစ်တာလားဒါမဟုတ်တစ်ချိန်ဇန်ရလိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ထဲမှာပါသွားပြီပြောတာလား
Mahabu. Alaga who Nanelli Bobiro Miawara, Dima Zani Mati Suraga, Wipatana, Piamachana, and or a Wipana Mati Fulio Jora. Oh, Zangataro, Kuaziganima Isa, Piamazana Yame. Piamazana, Mene, Ziganima, Guamiovi, I and any Biro, Piamazana, Isayataleco, Alevetica Yamahu. Diniama Biogene, Zani Mati Pulis Raga, Wipatana, Piamachana, and Zani Mati Fulio Jora. Okay. Okay, ya bilo matikani maleko arari upiamio ya naime au loma or damo and ye down shall yani. Arajamo General Wipatana Mati Fulio Yan Lower. Namoso General Zanlive Yan, Gitanimo. Zania Bianjana, he Wipatana Mati Pulia Macharo. Okay. Okay, all right, thank you. Okay. All right, okay, so we are going to continue. So based on the karma, there are certain visions that you can get before you die, depending on where you are going. Okay, so these are the signs that you will get just before you die. Okay, so there are 3 signs that you can get. So number 1 is karma. Number 1 is karma nimeta, and number 3 is gati nimeta. So repeat after me: karma nimeta, gati nimeta. So karma is you are seeing as if you are doing an activity at that moment. Let's say you feel like you are actually doing a good deed or bad deed. Let's say just before you die, you remember that you donated some money to a homeless guy, right? You really feel it in your heart just before you die. So that feeling comes back to you, okay? Or you kill someone and just before you die, you're actively killing again. You feel you're actively doing it, right? You see it, you feel it. So that is the karma. Now the karma nimeta is a symbol which was conspicuous during the performance of some important action, either good or bad. For example, a butcher may see a knife or dying animal, and a religious devotee may see an object of worship. So if let's say you are a butcher, okay, if you're seeing your animals lying around in blood because you just killed them, it means you're going to go to hell, right? Or if you are seeing stuff that you're donating to a monk, or stuff that you build for homeless people, okay, that is called karma nimeta. Nimeta means here in Pali, what nimeta means sign, okay, the sign of karma. Or the gati meaning the location, destination. Gati nimeta is a sign of your destination, a symbol of the place in which one is bound to be reborn. For example, fire. If you're seeing fire, what do you think will happen? Hell, right? So you may not know that you're going to hell, right? All you're seeing is fire. Oh, a lot of fire, beautiful fire, hot. Okay, but you might be screaming, "Oh, it's hot! Take my clothes away!" You pull off the clothes. So you have ask your parents who are doctors. All right, we see patients. We have air condition on, really cold. They're ripping off their clothes and say, "Oh, it's hot! Take my clothes away." They rip off their clothes. What do you think happening? They're seeing that the fire of the hell, and they feel it. Okay, so if you see, let's say if Yadian way and see me dying, and if I'm ripping off clothes and I'm feeling really hot, then they will know I'm going to hell, right? So, or if I'm going to heaven, I will see the celestial mansion, or I will see, just like Sam saw, a light, okay, or a vehicle,
or the angels coming to me and taking me up. Okay, or if very similar to that. Okay, but not the light. But for the Buddhist, we see actually angels coming down and grabbing us. The angels, not the guardian angel. And if you're going to be a human, so sometimes you see the wall of the uterus. Okay, the red wall of the uterus. Okay, so alorsကျွန်တော်တို့သေကန်ဒီမှာခုနကံလေးမျိုးတွေကတစ်မျိုးမျိုးကြောင့်တနေရာရောက်တော့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မြင်ရတဲ့နမိတ်ဆိုတာရှိတယ်နမိတ်ဆိုအာယုံပဲသေကန်ဒီလူမှာသူ့မှာဒီအာယုံတွေလာထင်နေပြီဆိုရင် तू ကသိနေပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုတချို့လူတွေကဘေးနားလူကလည်းသိနိုင်တယ်ဟုတ်လားကျွန်တော်တို့ဆေးရုံမှာကျွန်တော်ခုနကလေးရှင်းပြတာဆေးရုံမှာကျွန်တော်အဲကွန်ဖွင့်ထားအေးဆက်နာပဲသေကန်ဒီလူတွေခိုက်ကြရုံးခံပြီးတော့အဝတ်ကိုတင်လို့မရဘူးဆွတ်ချက်ပူလုံးလို့သူတို့အော်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲသူတို့စိတ်ထဲမှာငရဲကိုမြင်နေရပြီငရဲမိရဲ့အပူဟပ်ပြီးတော့သူပူလောင်နေအဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်သိပြီဒီလူနာဒီမကောင်းနေရသွားအောင်ဘာလုပ်ပြီးလို့ရဘာမှလုပ်ပြီးလို့မရအောင်ဟုတ်ပြီလားနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါဒီသူကဒီမှာပြောချင်တဲ့ဂတိနမိတ်နော်ဂတိနမိတ်ဒီဘာလဲဆိုတော့ရောက်တဲ့နေရာရဲ့အာယုံကိုသူကမြင်နေပြီခံစားနေရပြီအခုတည်းကသေကန်ကြီးနေပြီမသေးသေးဘူးနော်အဲ့တော့မီးပုံကြီးမြင်မယ်ဒဲအိုးကြီးမြင်မယ် right ဒါမှမဟုတ်လဲနတ်ပြည်သွားမဲ့လူဆိုနတ်ရထားတွေမြင်မယ်ကျွန်တော်တို့ဆရာတော်တွေခဏခေါ်တဲ့ဇလန်းတွေနာဘူးတယ်ဟုတ်တယ်မလားနော်နတ်ရထားနဲ့နတ်သမီးရနတ်သားတွေလာခေါ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာဒီအတိလင်းရှိဟလာတို့ Christian နဲ့တော်တော်လေးကိုဆက်တယ်ပေါ့နော်နော်ဒါမှမဟုတ်လဲကိုကလူပြန်ဖြစ်မယ်ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားဘာဟောထားလဲဆိုတော့သူဒီအမိဝင်းနေသွားမိရဲ့အနီရောင်ဒီဝင်းရဲ့အတွင်းအကာကြီးကိုသွားမြင်တယ်ဆိုရင်သူလူပြန်ဖြစ်မယ်ဆိုတာကိုကမသိပေမဲ့သိမဲ့လူကသိနေပြီအချင်း right ဆိုတော့အဲ့ဒါဒီဂတိနမိတ် right ဒီကံနဲ့ကာမနမိတ်ကနှစ်ခုကရောတတ်ကြတယ်နော်အဲ့တော့ကံဒီဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့သေကန်ကြီးမှာကိုလက်ရှိပြုတ်နေရတယ်လို့ခံစားရတာဒီသူကကံ right အဲ့တော့ဟိုသေကန်ကြီးမှာကပ်ပြီးပြုတ်လိုက်တဲ့အာတဏကံနဲ့ခက်ဆင်တယ်အဲ့တော့အာတဏကံဆိုတာအမျိုးမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ခုနလိုမျိုးစာမမျိုးသူ့ကောင်မလေးကလှမ်းခေါ်လိုက်လို့စိတ်ဆွဲသွားတာလေအာတဏကံပဲ right စိတ်ဆွဲသွားရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ तू ကမှတရေတော့ပြန်ဖြစ်တာပေါ့ right အဲ့လိုမှမဟုတ်ဖဲနဲ့သူရိုးသေးတဲ့လူကြတော့ကိုလက်ရှိဥမာအလှတန်းလုပ်နေတဲ့လူဒီကိုလက်ရှိလှူနေရလဲဆိုတော့မျက်နှာလေးပြုံးပြီးတော့သူကလှူနေတာသူ့လက်ထက်မှာချို့တေကန်ကြီးတွေဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးဘုန်းကြီးတွေဆုံးကပ်တယ်လို့လောက်လေးချင်းချီမယ်မချင်တဲ့လိုမျိုးပေးနေမယ်ကမ်းနေမယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်နေမယ်လူတွေဒီသူဒီအဲ့ချိန်မှာ तू ဘာမြင်နေဘာလုပ်နေလဲဆိုတော့ तू ဒီမှာကံနမိတ်တွေဖြစ်နေတာ right အဲ့တော့အဲ့ကံနမိတ်ဖြစ်တဲ့လူတွေဒီသူပတ်ဝန်းကျင်ကို तू မသိတော့ဘူး right အဲ့တော့အားကြောင့်ဟိုဆရာတော်တွေခဏပြောတယ်ဟုတ်လားဟိုဒီမှာ तू ကသေကန်ကြီးမှာမြတ်စွာဘုရားကိုရှေ့ကနေပြီးတော့ရဟန်းတန်ဃာတွေပင့်ပြီးတော့ကြိတ်တွေရွတ်ခိုင်းတယ်ရွတ်တဲ့အချိန်မှာနတ်ပြည်ကနတ်သားတွေနတ်သမီးတွေလာခေါ်ပြီးတော့လူနေကြတယ်သူဟာငါနတ်ပြည်လာပါသူနတ်ပြည်လာနတ်သမီးတွေလူတဲ့အချိန်မှာ तू ကလှမ်းတာတယ်တရားနေကြပါအောင်လို့ပြောတော့ဘုန်းကြီးတွေကသူ့ကိုပြောဆင်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးတွေကပြန်ကြွသွား right အဲ့ဒါဒီ तू ဘာမြင်နေတာလဲဆိုတော့ तू ဒီမှာအဲ့အချိန်မှာကျတော့ तू ကဂတိနမိတ်ကိုမြင်နေတာလို့လေပြောလို့ရတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ तू ကကြတော့ဒီနတ်ဒီနတ်သားရဲ့နတ်သမီးတွေသူ့လာခေါ်တဲ့ဟာကိုမြင်နေတာနော်အဲ့တော့တချို့လူတွေကကြတော့အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးသေကန်ကြီးမှာ तू ကလှူနေတယ်တန်းနေတယ်ဒါမှမဟုတ်သေကန်ကြီးမှာကို तू ကဘုံဆိုးလုပ်တဲ့ကောင်ဆိုသေကန်ကြီးမှာဆိုအမဲလိုက်နေဟဲ့ငါ့ကိုလှမ်းပေးတယ်ငါ့ကိုဓာပေးတယ်ဆိုပြီးတော့လုပ်နေတာခုတ်ထနေတဲ့ကောင်ကလည်းသေကန်ကြီးမှာကို तू ပြစ်နေတတ်နေပြီးနေလွှားနေမယ် तू လက်ရှိလုပ်နေရလို့ तू ခံစားရ तू မှာဇောချွေတွက်နေအဲ့ဒီလူဒီသေကန်ကြီးမှာကို तू လုပ်နေတာအဲ့တော့လူတယောက်ကိုကြီးလိုက်မယ်သေကန်ကြီးမှာဇောချွေပြက်ပြန်နေမယ်နှလုံးပုံတွေများနေမယ်ဆိုရင်ယုတ်ကြီးကတော့အဲ့မှာလှဲနေတာပဲဒါပေမဲ့ तू စိတ်ဒီ तू အဲ့ဒီဟာတွေကို तू ပြန်လုပ်နေတာ right သေကန်ကြီးမှာ तू မြင်တဲ့နမိတ်ဒီကြာဒီကံနမိတ်အဲ့ဒီကမ္မနမိတ်ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ကံနမိတ်နဲ့ तू ခက်ဆင်လေးတူပြီမတူကမ္မနမိတ်ဆိုတာ तू အဲ့သူ့အကျိုးပြုမဲ့ကံကိုပြုခဲ့စဉ်လုံးက तू သုံးခဲ့တဲ့ပစ္စည်းကိုပြန်ပြီးတော့မြင်တယ်ဥပမာကိုလှူခဲ့တဲ့သင်္ကန်းလေးကိုပြန်မြင်နေတယ်လက်ရှိလှူတွေတော့မခံစားဘူးမျက်စိထဲမှာဒီသင်္ကန်းလေးကိုပဲပြန်သင်္ကန်းလေးကိုမြင်နေတယ် right ဟောမျက်စိထဲမှာဒီကိုတတ်ထားတဲ့အကောင်တွေဘလောင်တွေကိုမြင်နေတယ်နတ်တွေကိုမြင်နေမယ်အဲ့ဒါဒီကမ္မနမိတ်လို့ခေါ်တာဒီနှစ်ခုကိုမရောနဲ့နော်သူကံဒီလက်ရှိသေကန်ကြီးမှာဟိုမှာ तू ကသူ့ရဲ့အိမ်မထဲမှာလုပ်နေတယ်လို့မျိုး तू လက်ရှိလုပ်နေမျိုး तू ခံစားနေရဟုတ်ပြီလားနော်
Kama Namika Alam Habu, Kama Namedi, to got to a Buloxin, a can Buloxin, no one, don't you get it if you to be a minute. Right? Go Pumakani, that's only me a minute. Right? Dejaning me a minute, Piasi Milio me a minute. Right? Tamamo, Otinga me a minute. Magauna Sole, phone a Facebook with me a minute, whatever. Right? So, Arabi, Kama Namiko. Shemina, hala. Can PMP, Kamana may PMP, Green may PMP. Guna, the Legu, the Garuga, Adanagan, Asinagan, Katanagan, the Legu Rega, the Cuckoo Lame, at the Cuckoo Larabama, Multi Biro, the Namate, the Uri at the Kumin. Hala. Or the Legu ne, the Dongune, the Legu the Puget. Big the Legu at the Cuckoo, go bed on my house, may chubby lady. So a chubby level, moody biro, the Dongurega, the Cuckoo Mim. Habla, no? Error, a short Ludi, so in general, but 1 year, come and be loyal, the Luda, I adore me. The Luda, Magana Bondorome. A jolly jam, error, General Salmon, so in general, but children jam, right? But Joe can eat a the law echo in a time of poo, or a bullet of your own. Right? Children so many pure, I think I knew, right? Blood pressure, Machiro. Right? Hurricane, PV, color, and then I live you to Genuna. Children are truly very young. Right? So then I showed way below any check. TV. Not to be dormant. Oh, do the young bed dormants come and copy met choking lady ma, choking child ma. General, come and jelly, jar, nest of your hot again, the Legubono, the being bed dormants how big and flesh how go to Tare, because dinner made you go now at Tare so yeah. Did check go out to meow come and be lawyer, go me out, go beyond be lawyer. No, there are mess of your horrible than you. Johanna, daddy, do pay Musu you, me, Dwame ha, but to have do not be on Pion, beyond be lawyer. Dalia young children, no? Go up, hello, I'm not sure. Go me value, Jesus such and go let how now let her. Hello, go the animal, go down you, Marham. And you know, I think I cannot love you, I mean, I'm going to Jesus me item. And so yeah, you don't have. Right? So yeah, you will so much time. Me, young one, me, that channel, no? Yeah, the massage, no, I'll be that I'll take an email a minute. So yeah, you love her. Joe Motan of the Jar swim up at the HMO. Right? I like to know Marie Yan, no? Christian, the angry Yandor. No, will so yet you look hard. The young so yet you eat hard. No, I pass a blow million she, the media blow you may blow you may to go with that the anima, but not like your fight by Michiro. The Roba Maria alone look hard about it, the Anita. The gay go me the Masulu, one little language, Mulu language, and I fight Lucy. Oh my God, that's very remember you are about it. So my Mivaria, the letter, tell me swear below the age of ship. Right? The Ramole, the Nocana Jolo, the Yodi way, a pay. Pama Bunadilla. A Peter send in the Ashibida, maybe my lady, the Miro, near Boston Bida. A hard deal with Habida, and I yell at Magamia. No? Truck. I go out now let her so yeah. During the time, Daria, the machine, the mom, she had him, the chopa my jolly, she did, don't love the pure money, I'm judging. Pay the machine, she had let take that. I'll hope you. No, Boda was a city, the Gentiago, Gong and San Yame, Gong Yame, Diario Naleta. Hobby, no? Okay. All right. Okay. So don't cry when your loved one is dying. So all of you sit down here, please. All right. My kids, please don't cry near me when I'm actively dying. All right. So do a favor to your parents. Do not fight among your brothers and sisters while your parents are dying. Do not cry. You can cry after your father and mother die. You can cry whatever you want. Okay, but do not cry while they are not dead yet. They're still actively dying. Do not cry. After they die, after a few days or whatever, you can cry whatever you want, but not one actively dying. Okay, so it's already 7. We're going to stop here today, but
We will continue this maybe next few weeks. So what I want you to take home are 4 slides. Okay, I need you to really remember this. Okay, so I want you to remember what the causes of dying in Buddhism is. We died because our lifespan is over. We died because our karma is over, or we died because both lifespan and karma is over, or the upasiddhika or cutting karma. So I need you to remember these 4. All right, the causes of dying according to Buddhism. All of you will remember this? Yeah? Okay, good. Okay, and the next is what decide on where we go after we die. Also, I need you to remember these 4 types, right? Garuka, okay, Asanaka, Asenaka, and Katata. Okay. Then I also want you to remember these 3, that the vision you get, the sign you get before you die, and where you go. Because if you understand these, you can help your parents, you can help yourself. If you're a doctor, you can help your patient. Okay. So, and of course, don't cry while your loved ones die. Yes. You still can do the same thing. You still can do you can do the same thing. Don't cry. Okay. So, all right. So, before we end, any question? Any of you here? Any question? Lu ji de ba mem le. Ba discuss လုပ်ချင်လဲ။ဟုတ်ကဲ့မ။ဟုတ်။ဟုတ်။ အဲ့ဒါကျွန်တော်ရှင်းပြမယ်။ဟုတ်ကဲ့။ Okay. So ဒါမေးခွန်းကဘာလဲဆိုတော့တေကန်လေးရဲ့နဲ့ငိုတာမဟုတ်ဖဲနဲ့ဟိုဟာတရားခွေတွေဖွင့်ပေးမယ်ဆိုရင်ရောအကျိုးရှိနေသလားတဲ့။ဘယ်သူထင်လဲ။ Okay. So Andy is asking a question if you guys can answer. So you're not crying if your father or mother dying, but instead you play some of the Dhamma tapes or movies. Is it useful? Someone said yes, someone said no. Okay, why do you say no, where? Okay, so အဲ့မိကုန်းဒီအရင်ရေးကြည့်တယ်မိကုန်းเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပမာတွေအရင်လုပ်တယ်အမေဖေအမျိုးတွေကလူကြီးတွေသိတော့မယ်ဆိုရင်ဘာလို့ဟဲ့တရားကိုဖွင့်မှာဆိုကျွန်တော်ငယ်တော့ကြာနေကအကျဉ်းဖွင့် right ပြေးခွေတွေဖွင့်အဲ့တော့အဲ့ဒါဒီနှမျိုးဖြစ်နိုင် right တမျိုးကကျတော့သူဒီဗုဒ္ဓဘာသာဗမာနိုင်ငံလူတက်ကတော့အဲ့ဒါ in general ရေးပွားဖြစ်ကောင်းဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီနိုင်ငံဥပမာတစ်ခုပြပြမယ်ဆိုပါလို့ကျွန်တော်အမေဒီဗမာတော့ဗမာပဲဒါပေမဲ့ဟိုဗမာတရုတ်မွေးကလေးကလည်းဖျားဆိုရင်မက်တလေးရက်ပြလူလေးပဲရှစ်ခိုးပြီးတော့ဘုံเจ้าမှာပဲသွားရှစ်ခိုးတယ်တရားလည်းတစ်ခါမှမနာဘူးပြီးဆိုလည်းအိမ်မှာမဖွင့်ဘူးတေကန်ကြီးတော့မှအမျိုးတယောက်ကလာပြီးဟေးနင့်မေဒီတော့မယ်ဆိုပြီးဖွင့်လိုက်ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲကျွန်တော်တစ်ကလုံးပရိတ်ကိုနားမထောင်ရလူကပရိတ်တန်ဆိုရင်မကြားကြဘူး right အဲ့တော့ဖွင့်နိုင်လည်းကောင်းမှမထင်နဲ့နော်အဲ့တော့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ငါအမေဘာကြိုက်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုသိရမယ် right ငါအမေဒီကိုရင်မေတော်เจ้าပဲသွားပြီးတော့ကိုရင်မေတော်ကဘုံเจ้าဖွင့်တဲ့အတန်လေးကိုသဘောကျတယ်ဆိုရင်အဲ့ဖွင့်ပြန်ဖွင့်ပေးလိုက်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ तू နားမလဲတဲ့ဥမာ तू အခုမှအစင်းမြင့်ဟာငါအမေကောင်းဝင်ပုံရောက်အောင်ငါဝိပဿနာတရားဖွင့်ပေးလိုက်မယ် तू တော့တရားတွေကြားပြီးတော့နားမှာပဲဆိုတော့ तू တကယ်နားနိုင်ကောင်းတယ်မနာနိုင်မဲနဲ့အဲ့ချိန်မှာ तू ကတေကန်ကြီးတော့ तू ကပင်ပန်းနေပြီနော်တေကန်ကြီး तू အရန်ပင်ပန်းအရန်အားလည်းငိုနေတဲ့ချိန်မှာပေးနာနေပြီးတော့ကိုတခါမှမကြားဘူးထားတယ်မကြားခြင်းတဲ့ဟာကြီးကိုလာဖွင့်ကျွန်တော်ငယ်တော့ကချင်းသားထောင်နေအဖေကဘေးနားမှာကျွန်တော်ဖေကအမြဲတမ်း तू ကလည်းတရားနာထောင်တယ် right သူကြိုက်တဲ့တရားကို तू ကလည်းကြည်ဖွင့်တယ်ကျွန်တော်ချင်းကြည်ဖွင့်တယ်ကျွန်တော်ဖေဖွင့်တဲ့တရားကိုကျွန်တော် appreciate လုပ်လာမလုပ်ဘူးကျွန်တော်တော့ဆိုရင်ဟာဒီဖိုးရင်ကဘာလာဖွင့်တယ်ငါဒီမှာချင်းနာထောင်နေရတယ်ကြားတယ် the same thing နော်အဲ့တော့ကိုကကောင်းတာလုပ်ပြီးလို့ထင်ပေမဲ့သူ့အတွက်ကောင်းတာဖြစ်ချင်မှဖြစ်မယ်အားကြောင့်ကိုမိဘအကြောင်းကိုနားလည်ထားဖို့ရန်ရေးကြည့်တယ် right အဲ့တော့ကိုမိဘကကျွန်တော်ခုနပြောလို့ပဲတရားအမြဲတမ်းလုပ်နေခဲ့လို့ဆိုရင် very good ဖွင့်ပေးပါ
right ကိုသိထားဖို့လိုတယ်နော်ကိုမိဘကဘယ်ဆရာတော်ကိုကြိုက်တာလဲဘယ်လိုတရားမျိုးကိုနားထောင်လဲသူဘယ်အဆင့်ရောက်နေတယ်လဲ right ဖွင့်ရတော့ဖွင့်ရင်အဆင်ပြေမှာမဟုတ်ဘူးဟုတ်တယ်မလား so I hope I answer your question right so it depends you really need to understand your parents you really need to know what they are interested in right ဥမာကျွန်တော်တို့ကဟိုမေတ္တာချင်းလေးပေါ့နော်ဒီအဲ့ချင်းလေးကို तू ကရမ်းကြိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ချင်းဖွင့်ပေးမလားဖောက်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ဝိပဿနာကျင့်နည်းဖွင့်ပေးမလားဖောက်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ဝိပဿနာကျင့်နည်းဒီအရန်ကောင်းတယ်နော်ဟိုမေတ္တာချင်းနဲ့ရှင်လိုက်ရင်မိုးနဲ့မြေလို့ကြွားတယ်ဒါပေမဲ့ကို့အမေဒီတခါမှဖောက်ဆိုတာကို तू ကနားလည်းမထောင်ဘူးစိတ်လည်းမဝင်စားဘူးဆိုတဲ့ဟာယူဟာဖောက်ကတော့ရန်ကောင်းတာဟေးငါအမေသေကန်ကြီးနေပြီငါဖောက်ပဲဖွင့်ပေးမယ်ဆိုရင်ဘာအကျိုးရှိလဲဘာအကျိုးမှရှိမှာမဟုတ်ဘူး right အဲ့ဒီအစာ तू အများနဲ့နားထောင်နေတဲ့ဒီမေတ္တာချင်းလေးဖွင့်ပေးလိုက်ရင် तू ကစိတ်ချမ်းသာတည်သွားနိုင် right ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က तू သေကန်ကြီးမှာ तू စိတ်ထဲမှာဘာရှိလဲဆိုတာဘယ်သူမှမသိဘူးဒါပေမဲ့ကိုကခံမှန်းလို့ရ right အဲ့တော့ तू မကြိုက်တဲ့ဟာကိုအတင်းသွားမလုပ်ခိုင်းနဲ့အခုတော့အသက်ရှင်နေတော့ကိုအမေမကြိုက်တဲ့ဟာကိုအတင်းသွားကျွေးလို့မရဘူးလေ तू သေကန်ကြီးမှာဘာလို့မို့အိတ်ကြမှာအတင်း तू မကြိုက်တဲ့ဟာကိုသွားပြီးတော့အမေဒီတရားနာမှာတော့ဒီတရားအထုတ်ပါတော့သွားမလုပ်နဲ့ don't do it okay အဲ့တော့အခုတည်းကလည်းအမေဖေကလည်းကိုသားမျိုးပြောတာငါတော့ဒါကြိုက်တယ်နော်ငါသေကန်ကြီးကြံကောက်ဒါပဲလာလုပ်ပြီးငါ့ကိုခေါ်လာမလုပ်နဲ့ it's your right ကိုကြိုက်တဲ့ဟာကိုသားမျိုးပြောတာနော်ငါတော့ဒီဆရာတော့လုံးဝနားမထောင်ချင်ဘူးဟေးငါတီညိုလည်းမတီညိုဘူးဘာမှမဖြစ်ဘူးပြောတာအရင်မကြည့်မပြောထားလို့ तू ကကိုသားမျိုးစိတ်တိုင်းလာလို့မှကိုတော့ဝင်လာဖြစ်သွားရင်ကိုဒုက္ခရောက်နေ so please you got to be very careful of what you do right ခုတော့ရှိတာပေါ့လေဘာမှမဟုတ်ဖ ೇನೆ ဘေးနားမှာမြည်တွေက game ဆော့ပြီးတော့စူညံနေမဲ့ဆိုင်တော့တိတိစိတ်လေးနဲ့ဖျားရတော့တခုဆရာတော်တပါးပါးရဲ့ဟာဖွင့်ထားတာတော့အဲ့ဒါရဲ့ဆိုင်ပူကောင်းတာပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါရဲ့ဆိုင်ရင်သူတကယ်ကြည်ညိုတဲ့သူတကယ်ယုံကြည်တဲ့သူတကယ်အားကိုးတဲ့အားထားတဲ့ဟာဖွင့်ပေးထားတာပူကောင်းတယ်